Kuater añanan. Mi kier a gradisí tur hende ku a kontribuí na e momentu aki, pasobra nos tin e privilegio i honor pa firma komo lidernan, pero ta trabounan ku a wòrdu hasí di diferente hende di e partidonan tur ta sinta na mesa ku un mente habrí, konstruktivo a yega na un akuerdo ku denter di poko nos lo tradusí den un plan di urgensia pa atendé ku e parti di formashon, e parti di kreashon di trabou, seguridat den barionan i naturalmente e parti di pobresa ku a menshoná kaba i un programa di gobernashon kaminda na un manera transparente tambe nos lo bai komuniká i responsabilisá bek na Parlamento ku lo huramentá mañan i nos pueblo kon esaki lo wòrdu ehekutá. Kier tene e introdukshon kòrtiku i te aki yamando bo mes danki. Danki tambe na Ser Supremo ku a sòru pa trata tur hende den tur bario manera nos a bin bisa ku bo pa Kòrsou. Danki. Kaba di firma un akuerdo di gobernashon dor di gobièrnu di pueblo real. Gobièrnu di pueblo ku pueblo a vota i duna nan sosten ku nan por yama nan mes gobièrnu di pueblo. Anto un gobièrnu manera e próksimo prome minister bisa kaba, un gobièrnu ku ta bai traha pa tur hende, tambe esnan ku a kampaña kontra nos. Nos ta kere den demokrasia partisipativo, anto nos ta kere tambe ku si un grupo den komunidat tin kalke problema ku un òf otro desishon ku nos tuma den futuro, nan ta liber pa ekspresá esaki. Anto sin papia ku e dos lidernan mi por bisa ku si nan subi kaya pa protestá, nos lo manda polis, pero pa protehá nan, pa duna nan garantia ku nos ta sostené nan pa nan por hasi uso di nan derecho di ekspreshon. Pasobra ora bo ta praktiká demokrasia partisipativo, bo mester duna hende e espasio, bo mester duna hende e oportunidat. I bo sa para wak un app ku tabata sirkulá kaminda ku Maduro ta bisa ku bo mester pèrmit pa bo demostrá, anto Chávez ta bisa kua pèrmit kiko. Esaki ta e pèrmit. Ke mester di nos ke bisa, bo sta di akuerdo ku mi no kompañeronan? Oke, bon. Si, si. Aba, yo no ke ta ku iman ta hopi bisa kos. Pero en todo kaso, mi ta sinti un un esfera hopi bon, un team ku tabata sintá den gobièrnu resien i bo ta puntra bo mes ta ki nodi ta tin? Ki nodi ta tin? Ata nos sintá aki ku mesun espíritu ku e. E mesun espíritu, e mesun gana pa bai traha p'e pueblo, un akuerdo di gobernashon ku manera señor Rhuggenaath a bisa i señora Soes tambe ta bisa, nos a kohe e akuerdo ku nos a firma algun luna pasá i nos a refors'é. I nos a sòru tambe pa nos por traha pa hasi nos demokrasia mas fuerte. Ku nunka mas den nos historia e pueblo tin ku pasa un angustia pa loke a pasa ultimo tempu. Pasobra Hesus e pueblo aki a pasa stress. Hesus a trata di dividi e pueblo aki dor di bisa grupo tal, bario tal, torna ku bolbe. Kaminda nos ta un pueblo, rumannan, un pueblo ku mester ta konta su bendishonnan. Un pueblo ku a wòrdu formá. Pa hendenan di tur parti di mundu, un pueblo riku na talento, na ekspreshon. Nos ta gana bèrdat na un lugá kaminda arte ta brota, anto mi ta kere nos tin e e responsabilidat, e kompromisio i e deber pa duna tur nos hendenan, tur nos hóbennan e oportunidat pa nan por desaroyá, pa saka nan máksimo nan potensial. Anto mi ta kere nos mester primintí otro ku nos niun ta bai kontribuí mas na divishon. I ora nos ta diskutí polítika, ora nos ta debatí, nos ta debatí bashá riba ideologia, no riba redu, no riba kibra otro, no riba krea rabia ku odio pa bo por logra, no. Nos ta un pueblo kulto, un pueblo síviko i nos ta bai pa demostrá esei ku bon gobernashon, hopi transparensia, ku kontròl rígido. Nos ta bai empoderá i reforsá nos órganonan di kontròl, anto tambe nos ta bai kombatí korupshon. Pasobra korupshon ta pió ku kanser. Ami tur bia mi ta bisa, kanser ta mata un pashènt, e persona ku kanser. Pero korupshon ta mata henter un komunidat. Anto nos tin un kompromiso ku e pueblo aki, nos tin un kompromiso ku prensa ta grab'é, ku nos ta bai pa un kos serio. Parlamentarionan serio ku ta bai hasi nan trabou i nos ta bai duna respèt na e sala. di respet ku tin e sala di mas importante di reunion den nos pais ku nos no ta bai permiti pa bai tene komedia den sala. E sala mester mantene su respet, anto ta na nos komo politikonan ku nos komo politikonan ku nos komportashon, ku nos ehèmpel nos motivá nos hóbennan pa nan tambe bira politikonan serio mañana. Kòrsou tin potensialnan hopi grandi i ta na nos pa hasi uso di esei. Nos tin un kompromiso ku esnan, rumannan, ban pa nos bai. Bon tardi tur hende, pa nos ta un placer di forma parti di e team aki. Nos ta un partido nobo, tur hende sa den shete siman nos a lanta i nos ta aki sintá. Nos a traha ku hopi dje integrantenan di e otro partidonan, ta p'esei nos tin hopi konfiansa ku e gobièrnu aki ta bai lo. Pasobra al final di kuenta semper ta ku ta hende ta surprasá tur struktura, surprasá tur kos. Nos a traha un akuerdo di gobernashon hopi bunita. Hopi lie caminda a duna tur e tres partidonan enfasis riba educacion. Nos ta mira e cita tambe di Nelson Mandela, Educacion ta e arma mas poderoso pa cambia mundo. Ta p'esey tur tres partido ta tin educacion como prioridad, pero nos un bringa. Nos nos a yega na acuerdo sin bringa pasobra e base di respet. E base di dignidat ten. Anto mi ta kere ku en bèrdat nos mester logra den e añanan ku ta bini hasi e trabou di un polítiko e trabou bèk di rèspèt. Ántes mi ta kòrda mi topa un miembro di parlamento òf mi topa un minister bo ta sinti un rèspèt. Einan nos tin ku bai bèk, pero pa gana e rèspèt e mester ta e komportashon ku nos tur ta duna. E akuerdo aki nos por rekonosé nos mes hopi bon den dje pasobra e ta inovativo, e tin ideanan nobo kon pa hasi diferente kos, entre otro e pensamentu di ekonomia blou, e pensamentu por ehemplo ku salubridat no ta simplemente ku hende no tin enfermedat, pero e ta un totalidat, un wèlbeing kompleto. I tambe nos por mira e deseo ku ta biba serka nos tur, nos por ekspres'é den otro palabra, pero ta un deseo pa òrdu, un reseo pa rèspèt bèk riba tur área den nos komunidat. Nos ta mir'é serka nos pueblo tambe ku ta ekspresá e kontentu di mira kontrolornan di gobièrnu trahando pa pone nos kosnan kaminda nan mester ta. Anto. En lokual tambe ku nos tin hopi bisa di inklushon, di traha huntu, esei lo forma un éksito pa e kabinete aki. Diferente di nos a kustumá kaba ku e manera di trabou ei i ta p'esei éksitonan ta kompartí. Lo bo por pensa ku diferente minister, entre otro minister Rhuggenaath mes huntu ku mi, huntu ku e minister e tempu ei di salubridat, por ehemplo, a sinta traha riba henter, por ehemplo, Megapir. Natural, e minister di Economia ta trek, pero e dos otro ministernan a sinta y asisti hunto cu nan teamnan cu e proyecto por a realisa. Anto un dje palabracionnan cu nos a haci ta cu nos ta ban traha hopi hunto. Nos ta ban identifica Cierto programanan, of bo ke bo ta yama e tema, con cu bo cua nomber cu bo ke duna no ta importante, importante ta cu bo ta cue tur elemento di algo. Por ehemplo, si bo wak un bario, bo por cue elemento social. Nos colega di asuntonan social ta pone su buurtcentrum na disposicion, su hendenan na disposicion, e minister di economia por wak kico e por stimula na economia den e bario, e minister di Obra públiko ku ta parti di tráfiko, transporte i planifikashon urbano por wak, por ehemplo, kaminda hende ta kana, nos ta ban wak e ora ei pa hende move salú, kome salú den e bario i di e forma ei bo por keda analisá yen diferente aspekto di un programa anto drenta huntu den e bario. Anto e kos ku mas ami a gusta di nos timnan, ku por sierto mi ke gradisí, Pasobra ta tres tim ta traha hopi duru pa den apenas un par di dia por a presentá un akuerdo di gobernashon. E kos ku mi a gosa enormemente ta e hermandat, e sentido di fraternidat pa konhuntamente nos ban traha pa yega mas serka posibel den kalki portofolio ku nos tin, mas serka posibel di e pueblo.